មរណពញោមតំពន្តិសមថៈកម្មដ្ឋានៈពពន់គ្នាទេអសមថៈកម្មដ្ឋានៈពពន់នឹងពវាំងទេអត់អាចយកទៅនិយាយថាមួយណាមានកម្លាំងជាងទេញោមប្រហែលជាច្រឡំតែដឹងបើយើងនិយាយថាអសមថៈកម្មដ្ឋានឹងវិបស្សនាកម្មដ្ឋានមួយណាមានកម្លាំងជាងពាក្យថាមានកម្លាំងជាងយើងចង់វោហអំពីគុណភាពវានៅការអប់រំចិត្តណា ប៉ុន្តែប្រវាងអត់ទេប្រវាងនឹងវាជាឈ្មោះនៃគណៈចិត្តដែលអត់ធ្វើការអីឧបមាថាកសែចិត្តរបស់យើងដូចដាតភ្លើងអញ្ចឹងឆេះជីដួងជីដួងឆ្វាច់ឆ្វាច់ឆ្វាច់ឆ្វាច់ឆ្វាច់តែលឿនណាមិនយឺតយឺតឬលឿនណាបើដឹងយកស្អីមកឧបមាឲ្យដូចមានឧបមាឲ្យសរៀងបានខ្លះមានឧបមាថាដូចដាតភ្លើងដែលវាឆេះលឿនហើយអញ្ចឹងមកដួងមកដួងរាល់គណៈ មួយដួងមួយដួងហ្នឹងវាមានឈ្មោះមាននីតិហើយមានរសជាតិវាផ្សេងៗគ្នាសភាពចិត្តរបស់សត្វលោកហ្នឹងវាមាននីតិមុខងារមានឈ្មោះមានសហជាតិធម៌មានគ្រឿងផ្សំមានសារជាតិវាខុសៗគ្នាមកដួងហ្នឹងឯពាក្យថាប្រវាំងហ្នឹងវាជាឈ្មោះគណៈចិត្តដែលមិនធ្វើការអី រូបរាងកាយរបស់យើងអវយវៈទាំងពីរក្បាលដល់ចុងជើងហ្នឹង វាពាក់ព័ន្ធគ្នាតាមរយៈតសៃតសោងឈាមសាច់យ៉ាងបានទីយើងឈឺចាប់អីមួយវាដឹងណាប៉ុន្តែត្រូវដឹងថាទីអាស្រ័យនៃចិត្តហ្នឹងគឺតែទួបេះដូងទេទីស្នៈនៅពេលដែលចិត្តសម្រាកចិត្តមិនធ្វើការមិនសោយអារម្មណ៍អីទាំងអស់ចិត្តរបស់យើងមិនបានបាត់ទៅណាទេគឺវាជានាមធម៌ដែលអាស្រ័យត្រង់បេះដូងហ្នឹងប្រវាងកិច្ចចិត្តជាចិត្តស្អាត ពាក្យថាចិត្តស្អាតមានន័យថាវាអត់ធ្វើការវាអត់សាយរំអីដូច្នេះនឹងរាប់ថាមានបាបមានបុណ្យក្នុងពេលនោះក៏អត់ដែរនឹងរាប់វាថាជាពណ៌អីសារជាតិអីក៏មិនបានដែរអានេះគេឲ្យឈ្មោះថាប្រវាំងកិច្ចមានពេលខ្លះគេបានប្រែវាថាប្រវាំងកិច្ចគឺជាចិត្តរសាអងភពតើវាមានន័យថាម៉េចវាមានន័យថា បានយាយអំពីកំណើតដួចដំបងមកវាផ្ដើមចេញពីប្រភេទចិត្តដែលវាស្អាតអញ្ចឹងត្រមតើវាចេញជាមេធៀងមកណាដូចក្របពូជអីមួយដែលយើងកប់ទៅក្នុងដីវាបលោកដំបងសសមកនោះវាអត់ប្រកាសថាជាអីទេស្តៀងគ្នាដែរមិនថាសត្វណាជាសត្វណាក្នុងឋានៈអីក៏ដោយសត្វណាក៏ដោយកំណើតដំបងបដិសន្ធិដំបងនោះវាអត់ប្រកាសថាសត្វនឹងជាសន្តានស្អីស្អីឲ្យប្រកាសណាសភាពចិត្តដំបងដែរវាស្អាតនៅឡើយទេ តយូមកវាចាប់ដើមចេញមេចេញធៀងរបស់វាបានជាគេហៅចិត្តនឹងថាជាប្រវាំងកិច្ចនៅក្នុងពុទ្ធដីកាព្រះមានពាក្យមួយព្រះអង្គបានថាបភ្យសរាំងភិក្ខវេចិត្តតាំងអនាវិលេណអាវិលេណបតុតថាងអនាបតុតថាងអវិលេណបតុតថាងលោកនិយាយថា បឋមចិត្តចិត្តដំបងឬប្រវាំងកិច្ចនឹងបភ្យសរាំងពេលថាបភ្យសរាំងចង់និយាយថាវាអត់តាន់លីឡំមួយស្អីទេស្រាប់តែគេឃើញថាដួងចិត្តដំបងដែលទៅផ្ដើមកំណើតដំបងនោះវាអត់តាន់មានពណ៌ស្អីប្រកបនឹងចាត់ថាជាស្អីប្រកបវេញ៉ៃស្អីបានដែរដូច្នេះដែរក្នុងបើទោះបីថានៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃនៅមានគណៈពេលខ្លះហ្នឹងគឺជាគណៈចិត្តសម្រាកជាពិសេសនៅពេលដែលមនុស្សដេកលក់ សំដៅយកការដេកលក់សុបដែលមិនយល់សបណាពូយល់សបគឺមានអារម្មណ៍ដែរប៉ុន្តែអារម្មណ៍នោះវាអត់ខ្លាំងខ្លាវាមានបាបបនកើតដែរនៅក្នុងយល់សបនោះតែវាតិចតួចនិយាយសំដៅទៅដល់ការដេកលក់សុបជាប្រវាំងកិច្ចគឺនេះវាជាប្រភេទចិត្តដែរវាមិនរត់ទេវាដេកលក់តែអត់វាមានអារម្មណ៍ធ្វើការទេនេះឲ្យឈ្មោះថាប្រវាំងកិច្ចប្រវាំងកិច្ចនេះមិនត្រូវយកមកវាស់ជាមួយនឹងសមថកម្មដ្ឋានទេ ไอ้เปี่ยท่าสมถะกรรมฐานเวจีชั่วปัจจัยกิเตสในการประกาศยมสกอลแล้วนะเปี่ยปัจจัยกิเตองค์ทว่าทายังจ้องเมียนสกปรกหล่อตาเมียนปัจจัยกิเตนักละดับใบยังสกปรกหล่อปวดกายยังไม่เอาคลังเตยเนี่ยประดาลยังกี่หัดเต๋อกี่รุดเต๋อกี่เลือกกองลานเต๋อเนี่ยเต๋อการใส่ดมกี่เลือกดมได้เต๋อเนี่ยเต๋อการเรียงสะอาดกี่ปวดกี่หัดดับใบนุสสะปัจจัยกิเตนะ ដល់ពេលពាក្យថាសម្មថកម្មដ្ឋានវាជាបច្ចេកទេសក្នុងការហ្វឹកហាត់ចិត្តហើយការហ្វឹកហាត់ចិត្តហ្នឹងគឺមានគោលដៅស្អីគេទីមួយដើម្បីធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងវាតាំងនៅក្នុងអារម្មណ៍មូលតែមួយវាអត់ប្រសិទ្ធសាស្ត្រ
cả na dương vừa lên việt tam tâm đường chặt tới dương cục đồng việt ba đội chặt dương đại việt cho bò gặp chạy chứ khoản việt chi thì hiện tại tới rưỡi rưỡi vậy chơi chơi bình đẳng của bạn thời chặt còn tại sầm rạp nẹp bàn bậc hạt nơi nóng na pa na sạt tệ cam mặt than chỉ đá bị biến chỉ đá là cam mặt than miền na pa na sạt tệ miền anu sạt tệ cam mặt than miền so với cam mặt than đây chẳng tại thị trường rưỡi tới cất sân hà rê bạ đi cô là sanh nha chạ tổ thiệt tổ vật than về miền chỉ đá bài chỉ đá vị thị đừng quá nó cái hà cam mặt than hãy chúng ta chỉ sam mặt than phụ vị thà sam mặt than nó về phải chạ nơi thà ngọc đồng ngọc và chạy cái tết khi nó ca thôi chặt nó ngồi nâng mà nói phải xây phải sát nó chỉ cô đại thì môi cô đại thì phí và tuẩm phí nâng hết thôi chặt nó bị ọ nơi mình tờ là đại biểu phò phò nâng chặt ở thầm màu mà thật được tật để dường cho ngồi thật lá thầm bốn đây cái thứ tật nơi nâng dân tầm lạ cao là bốn á dường cho ngồi tật mà có thôn đại biểu thật lá mẹn tật nâng cơ dường ai thơ ba này luôn là thơ tật nâng có thôn nó ngồi viên nâng dân tầm nạ cao thì mùi, tầm nạ cao thì biết được cái ách và mô dụng xâm rạp nó chân bí thông bàn. Nhưng tự đa đi xa mà thả cả mà thán, miền tập bí đây thì mùi thua chất nó ảnh nâng cái hà xa mà thị này. Vì xa bà lấy hà xa mà thị mòm xúc nâng. Nâng lầm đạp ná, nâng lầm đạp ủ bê khá, nâng nâu bàn dũ này. Đó về tự đa đi bí cái bẩn phật. Và tôi bị viên nâng hay cái bẩn sợ ác ca sợ lạnh sợ sợ nó bị lên miến nó bị mình đặt chẳng sống bàn tay trong giờ bị bật tờ mà rạch thông vậy bị mình đặt thì bị nâng miến bụi vào bia còn ta bị ngặt tờ thay chẳng giác ngặt bị ngặt tờ mà rạch thông đôi xâm ram đại dương thư tự nâng hay bị rồng từ đây chẳng bị rồng xâm ram bị rồng từ bị cạp tại bật tờ bị phong phong lại này tại cái này dương cớ phong một tí ra được như thế chặt đại thọ bậc hạnh ông tam thạ cam thán bên này dùng phật áo bồ tát bị yếu mau thì được đạo nhỉ anh đang cái hai thá samatha cam thán samatha cam thán bậc kia dùng một bộ chấm bôi nông vi pasana đang xòm đại xòm bộ cái thà rồi viếng samatha cam thán nông vi pasana cam thán tạo mùi na miệt tập bồ chieng nòng cá tiền phiền sai mong trên bị chặt anh đang cứ pasana ấy còn ta pì đang tra sai cái niệm hải ọt bàn này mạnh lâu ấy đối với này khi mình giao samatha cam thán nó một thiệp cho môi nó phổ biến thì phổ biến nó vì chỉ mua này cái nạn chặt ta rồi bây giờ mình đu cọ mình đu lo để sạch để chán của mình phổ biến này thì bây giờ mình bung sạch miếng phổ biến thằng đó bây giờ hoàn có miếng phổ biến này bàn tay phổ biến về sập hiệu không nè xong bắt thay nhôm tịnh bắt thay nhôm tịnh nhôm lại nhôm để nhôm xua tha hao ica sầm rạ chặt rồi biến samatha cam thán nó phổ biến môi na mình cầm lắng cái lô nhôm vô cho lòng thả và quen nó có chỉ ca sầm rạ bỏ chất đây ớt trong thế nhôm ca sầm rạ bỏ chất khăn ông này cầm thán cứ chỉ ca sầm rạ trầm trừ miền này thả bên là chất liệu tới căn sầm thị một đón dù bộ phần ná và khát bằng chất đơn ná phép xa này chất của bọn năng này bàn tay bỏ quen ớt chẳng thế bỏ quen vì con là chỉ ca chúc bà ạ đôi dương chi mà tô chi bà ạ về sân nữa cả là mong ra bằng chương trình tiết vì ẩn miên chui ao chất bao giờ nước xa xa đang xây thế một nửa có đọa có miên vào vàng một nửa lo có miên vào vàng sát lộ cao nông chạy cả bà nâng rộp buồn rộp mơ rộp liền cao chiến có miên vào vàng rõ là chiến nâng sát lộ gặp bán thu xa để xa vào vàng thế nhầm vào vàng mình men chỉ ca xâm rạ chất bài bỏ tớ nơi mình tớ là bỏ chất thì vì cổ này chỉ sẽ cầm một hiệp ạ này chất tại mình mét đọt ấy ở phía mình tên lòng chất đi đối chân đấy xong phải chạy thật cùng mình ai dọc vào vàng ở chất nó một riêng cho mũi nó xa mà thả cảm thán thế bởi do xa mà thả cảm thán nó từ phía mũi phát sản là ở viên ca xâm rạ lời chất bài xa mà thả cảm thán nó với phát sản cảm thán ta mùi na miền ngầm lăng chiêng chuối chất thu xa chiêng rưu miền ăn đi xong chất ăn chiêng nó dừng chơi chăng bàn phá vàng ẩn mên chỉ ca xâm rạ để chất đi ất men chỉ cả đỏ say tới chỉ mình tới này chất vừa chất thu sáu để dừng hai thằng sầm rạ thì ất men chỉ cả đạm rây này chất đi vì qua là chỉ cả để chất nó đòn máu đòn pê vì liền để bị tơi chúc rồi vì bắt to từ tiệt tham đà cái này từng lát bạn tới đây sao bây giờ chẳng gì chẳng cô của bây cái mà sẵn đây để chan sẵn nó rụp phải tổng có sát tâm của bây giờ thôi nhôm hay rồi của bây giờ bỏ phụ kê nó miền chui phụ kê thu sáu bình đá phụ dương từng lái sợ miền của bây giờ đấy nữa
cả mồm năng của màn đong hỏi bút trai màn đong như tên na phong sự thật nó miền của bèn là miền là ta phần của bèn chui ở đó nè rồi mấy chỉ ca sầm rạ chợ đấy thế cái na lùng cha vô lấy tiền hỏi chấm pu họ của bèn để lụa lùng cha ta miền chợ na khá ai đang của bèn cái chợ đang bán lùng cha សូមអរគុណលោកចា៎ដូច្នេះបានជាអភិធម្មមិនមែនព្រះរហន្តផ្សេងផ្សេងអ្នកសំដែងទេខ្ញុំអភិធម្មលោកគ្រាន់សំដែងតាមក្រោយទេអភិធម្មគឺព្រះសម្ពុទ្ធអ្នកសំដែងមិនមែននារាមួយលើលោកអ្នកសំដែងទេឯការធ្វើការបញ្យលនៅក្នុងពេលសពថ្ងៃឬពីមុនមកដែលយើងនិយាយតាមបរិឆេទ1មួយវាយល់ថាចេះថាញោះនោះគឺជាសក្តិអធិប្បាយរបស់ព្រះរហន្តទាំងឡាយដែលជាសាវកបស់ព្រះអង្គប៉ុណ្ណោះ มันแม่นบ่ถือจุนในนาแต่มีสภาพเปียบยุลอภิธรรมติให้เนี่ยได้ផ្ដើមទីក្នុងរឿងអភិធម្មគឺជាធម៌ដែលល្អិតស៊ីជ្រៅក្នុងធម៌ជ្រៅធម្មជាតិផ្លូវចិត្តហ្នឹងគឺប្រពន្ធអ្នកផ្ដើមអញ្ចឹងមិនមែនជាសមត្ថភាពរបស់ពួកយើងទេនានាធិមុតតិកញ្ញាណហ្នឹងគឺជាញាណដោយចំពោះសម្រាប់ពុទ្ធប៉ុណ្ណោះមិនប៉ុញោមសមត្ថភាព ในการดังสเพียวะจัตถจัตนาจิสัยจัตนาจิสัยโดยจิตการได้ดังท่านี่ชีพเวียงแต่ยังจะใส่ถึงดังสมัติเพียปัญญาได้ดังจังบานนั่นแมนจีสมัติเพียบบวชทุจริตในสมัยภาษาได้บทจีพระอรหันต์แก่สาวกสนามกรมอาจได้เวียชีสมัติเพียบบวชปุตติเนตระดังปุตมีเนียน ดอกยางได้มันตูเตอร์ดอสาวะได้สาวะขมิ้นในขนมนุ่มมีเนียนมุ้ยเอาชิมูธาเนียนเนียที่ niên nế thị một tệ cả nhiên rứ con niên nế thị một tệ nhiên miền này theo sầm mặt tập hiệp này bàn nhà nhiên đã đằng ẩm pí chất ở chia sài sập hiệu vẹ tôn chìa khlang khla bồ đề xuất nơi khăn ông phá chất bỏ sát rùm tiền bỏ ông rùm này môn nâng bỏ ông trả đấng bỏ ông cũng đấng đại thà bỏ vẹn cả chất nó giảng mệnh chất phơ ca tam vị thay nế môi giảng mệnh chất phơ ca mà đong miền xa hạ chết bảo vệ chẳng mạch ca đã lột và màn cả nạn lươn là hai chàng mạch cửa miền này nên chia sẻ mặt phim này nẹ ta đăng đi bộ dương từng lái vì thật bộ dương rôm trong bà ròn bóng bàn trâm tay dầu ca phần chô đập bộ phụt nước mẫu thật xá hát chia dìm bị sao cực chia dìm cực tạm trực sở đây chia dìm dù là tạm cao nụ vọt bàn khá phần tái một mình chia mà chả này nhẹ đăng đi đôi chỉ cả đăng thà ta chất bài na chia vào bèn một đường miền một bốn trác cứ miền đăng nghe giáo viên mình mến chia bị say vào phụ dương nhẹ đăng nè ai tới rồi miền tây một bốn tiếp ông miền nhiên đăng rừng đăng bàn mặt phèm đôi chân này bàn chia bị thua mình mến bây giờ hòn xây xây nhẹ sầm đáy thế này nhúng hòn bị thua lúc đó nó sầm đáy tam cầu đi อภิธรรมคือประสัมปุเนสัมไดมันแม่นในนามมวยเลยลุกเนี่ยสัมไดเองไอการเพื่อการบรรยุลในขนมเปี๊ยะสับไงหรือปีมุนเมาได้ยังเยี่ยตามบริชัยมวยมวยไปยุลทันใจทันย้อนนั่นคือจิตสักได้อธิบายระบบพระราชาต่างหลายได้จิตสาวแบบพระองค์ปนอมันแม่นไปถอยจุนในนาแต่มีสภาพเปี๊ยะไปยุลอภิธรรมทีให้เนี่ยได้ประดามตีน้องเรื่องอภิธรรม คือจะทอได้ละอัดซีจมเรือน้องทมจมเรือทอมาเจี๊ยบเลยจัดนั่นคือปุ่นเนี่ยประดามยังเหม็นจิตสมัติเพียบบอกผู้ยืนทีเนียนเนียที่หมดติกะเนียนนั่นคือเชื้อเนียนดาวจมโป้สำหรับปุ่นตะพนอเรื่องอะไรจะบุกโกลได้เมียนจีวิตเนื้อซอลมีปุ่นมุนมุนให้เนื้อตอนปุ่นอองยืนบ้านมาสะดับท้อนเมียนได้ปันไตมาบวชเมียนจราอ่ะนะให้ได้เมียนเบานั่ง ตามได้ทลอบศึกษาเมานั่นคือเมียนตายเชียอาบมนุษย์เตียนพองโดยมันเคยยานามุยมาเกิดเชียมนุษย์เชียอะไรอย่างบุคคลใส่สลับให้มาสลับทอเปรียเทียนเมียนดีเมียนตายเนี่ยได้เชียอาบมนุษย์อุทธรโดยแปะกาโปรโดยสหัมปไตยปรุมยังสหัมปเตะปรุมชั่วโมกก่อนนะวันนักล่าก็หาสตามปไตยสหัมปไตยที่ปีขมายังปีก่อนหาสัมปเตะสหัมปเตะ หรือก็สหัมปไตยหมายยังกานาบาลัยเจสเอหมายยังสายยาดุริยรัตเตหมายยังเรียดไตรไงนี่สัตเตหมายยังสมาร์ไดไงหมอไอ้ยะสวัสดิ์เท
phải giống xua ở đây rồi sao bật thay chẳng tử về tới chẳng ở thế nữa sa ham bát tệ prom rồi sa ham bát tệ prom nó quan chi là kim mi bục cổ về đây bậc phật tra đằng lực đằng bồn bằng được trong cổ phổ nó quan chỉ đẹp rừng nó quan trôi máu các đại thoại cùng thời kỳ để bẹt đọc ông hãy có ở đất nước bỏ nói sẵn đánh thua bảo sọt sạch đầy quạt bàn sản xong thà ở bọn nó ăn cổ sạch hóa một miền sạch đầy miền kêu phần này ảnh khởi thua nó còn ở miền này mà nó thì mà dáng quạt rơi tại thua cả đất nước chắc là bây lưu đồng càng của thua mọi thảo thua trả đăng mùi thằng mô lọt miền nà kê đất nước sọt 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 rực bia là bọn nhạc sống trong sản này khi thì môn cái dạng này và cái môn thì môn ấy sao tự bố đang bảo đón việc cả thế kia nó mưa nghe nhạc sống này nó thường và tùng thọ bạc và cam là tiện ở tầm lại nhưng tìm tiền mình mà nhạc môn thầy sao mà tay bốn quật chỉ nhạc bảo đào môn kì nó cá sâu mời bọn nó sống này thọ quát chèn là kia mấy bộ cổ về đi quật mơ nó có sử lý vẹn được chỉ bảo lộ chẳng cầu chiêng xem mà khang mà nó còn lột chiếc cung mà khang từ đây mà khang tiếp bị cho lúc đây xem pia vì chìm hiên sau mà đặt tân địa bọn còn đàn miền và đạp tạ tay cài ấy đôi tạ dương cù cũng nấu để nâng chia aram lục cây dương aram dương vô thạc luôn ấy vô thạc chắc là dương cù từ prum chạy prum cho các bạn buồn para miền mà còn miền đây ăn miền thì ăn miền chẳng này còn chia na kim bộ cố còn mình đang vận đạp tạ tay luôn phong còn bạc can dầu cả nó vọt đôi bị khẩu chẳng nên là nam bị anh là cái bị bộc cốt nữa còn mà đặt tên em thọ miên chẳng nhưng thọ miên đằng đằng đại chi ở đây bộc cốt hay màu sạp thọ phải đằng ai cài bị nông tiện ở khơi miên này ở khơi miên rồi rồi sao chi của họ đại chi mà nó với cứ ở khơi mỏng sa ham bát tệ phồng vọt bọc cốt cốt cao nó không nông sao máy bộc cốt bên em các sấp hãy quạt chi ôp thạ phong chi ôp thạ bỏ bộc cốt bên em các sấp nữa còn miền mất sầm lạnh mà nè cứ một bột ong dưới nó cả nó bột ong dưới cả chỉ công giật thầy tay em chỉ đặt là nó một bột đấy thì mình đừng bột vặt vài thì đó về mất sầm lạnh chia ra ham bà tay đừng còn ra đằng tới còn vô vì côn đầm lầy giống trong anh cũng mất phép có chết thằng vô một bột ong dưới nữa ai thì chưa một bột sầm lạnh của một bột cá sấp bạc đạp thò ai một bột ong dưới nó cả nó có một cái phong ấy phong tha sẽ đầy bị xòm rung từ bên phòng chụp tới chẳng miền phải giỏi ấy chẳng đó về sầm lạnh này anh cô về khai mật nâng bàn và giỏi về khom phong ấy phong bao sọ phong ấy phong bấm này thầm mật sân đất nữa đó về bọn dân cứ thấy miền là na thảm thông miền bao sọ anh chẳng ấy đây sầm lạnh mà anh bao sọ anh tới chẳng nâng còn thảm thông chẳng nâng và hai gì miền rưỡi sầm khăn về thấy mà tới cũng đặt chất mò cho mũi mò thằng ô đó đó về bàn nó đạp thoa phải chỗ buông kia đây ắt sắc vinh tế bồ la hầu khai chi bị khổ, sao mai bồ tát niệm ca sa bảng bồ tát ông chi bị khổ bồ bị khổ, chấm ra ăn thua chấm ra ăn ấy chẳng nâng mà chỉ vật mà chỉ bà thôi, ta để xa tầm lãnh mua ra mà tệ nó ố nữa, miền chẳng đái, mà bị bồ tát ông chưa ban tra đắng nè, mò tiền đã tầm lãnh mò tiền đã rộp ăn cái này, cần na luôn chả, chẳng ban này thà bục cô đã sơn xăm ốp bàn đi say ជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអរិយអរិយមេត្រីគឺមានតែបុត្រជនទេចំពោះបុគ្គលដែលខំបដិបត្តិធម៌អាចសម្រេចគុណធម៌ក្នុងលោកុត្តរៈហ្នឹងពួកគាត់ 7 ជាតិពួកគាត់នោះតើលោកម្ចាស់អាចជួយបញ្យល់បានទេលោកម្ចាស់តើយ៉ាងម៉េចខ្លះអញ្ចឹងពួកគាត់ អាចនឹងត្រូវមកជួបព្រះសាមត្រីហ្នឹងគឺមកជាអមនុស្សដែរដោយដែលសហមតីព្រមដោយដែលទេវតាទាំងឡាយដែលមកជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រមគ្រូនៃយើងលោកចាស់មរណពុញោមប្រហែលជាអ្នកសិក្សាយើងច្រឡំថាបំពេញជាតិហ្នឹងគឺថាត្រូវតែកើតបំពេញដងណាមិនមែនបានន័យបែបហ្នឹងទេណាសូមបងប្អូនឯកាយល់សាថ្មីថាគឺអាយុ នៃការរស់នៅរបស់ពួកគេហ្នឹងប្រសិនបើអាចគឺអាចបាន7ជាតិទៀតបើសិនជាវាស់ណាប៉ុន្តែមិនមែនស្មានស្មើថាអរិយបុគ្គលចាប់ពីសោតាហ្នឹងត្រូវតែនៅ7ជាតិទេត្រូវតែកើត
slap cắt slap bơ chết mình mẹ này mà lụ thọ ô thọ thà để con ông pê bà chạy bón gọi bà slap thọ bà rè hơi gọi thịt xào ta bà nụ bụ cố gọi cả đông tê bà đà tới chó nữa đó pê gọi tần đơ con ông tê bà đá nó gọi ai chùm ra anh chiên bàn đài đó pê chẳng gọi tờ cát mà xa tiết gọi mẹn cát lãnh tiệp ê gọi cát nó không cầm nạt bà rùm lô tâm đó hay cát nó không nạt bà rùm lô chưa cầm nạt mùi đẹp ách vật hạt nâng khăn nông vipassana bằng thái mọi rùi phát tục tay mà đòn rươi cậu thò tha sao ta bàn đồ bộ cố chìa mà nô của bật mềm bằng tay còn miên chiên rủi sạch về đi quạt sạp tới còn bật mềm nơi khăn nông tê bà đà tê hôm nay chiên bỏ quạt nó nói với quạt cả nông cầm nạc bộ mô lô với nó nhưng nông khăn nông cầm nạc bộ mô lô có chìa ổng cả để quạt ai chìm ra nơi vipassana ai tới khu tay mà đòn của bạn này tại đại tam chợ bắp nó để kia dây thà sao ta bận một cô nó so bằng phần chuyện nó cứ ta bằng ma là dục mình đây thà cái đây tục bao sao ta nó bởi hiện mỗi việc thời chốn một thời chốn cho làm chuyện nào mà đang chỉ bằng ma chiến tê cho ớt cầm nó đi tại sao ta nó trong dây thà tục ớt cho ra nói trầm phần chiến tê tại có mình tiếng thà phụ qua ta thèm phần đây đôi lên nhung còn ai đang sao ta hãy chiên tận à kia thèm đó rồi còn ai tới chia sao ta hãy chấm ra được ba sanh hạ bùng hô tới Arahant tầm đó có miền chẳng này mà tham lực tua giang đội chia bảy đa đã bỏ bột ong dướng quạt ca quạt nợ đa bàn nợ ấy là bột bàn sốt thổ tận nẻ quạt hoàn toàn thì phải Arahant thì quạt tra đằng tới ta làm đạp bỏ quạt trầm tại chia na kia mì ấy chẳng chọn cái đó để lực cái bị đam nói quạt toàn chia na kia mì thì tại đó về à ngày trong cày ông lại thò ra lưỡi cày nó nghiệm sập bằng hơi cày con chim bèo thon từ mặt với miền chẳng sao ta hay mồm lông từ bèo thon của miền anh à kia mấy mồm lông từ bèo thon của miền sao ta từng lại của cô ở đây được con sao vật thấy nó mình mệt phụ quật sốt tai các nó cầm đá tê và đá tiền trụ cột tờ tạm đạm những gì nhưng mấy trận đăng thập phụ kê ở bàn chiến sao ta mấy bị khổ của miền sam nê của miền và sợ ba giải ca sam nê đây của miền là vì phụ kê bậc hạnh nông ca mà than phụ kê bán chiến nông ca cầm lại rung lố nhưng vì mình ở ca nông ca chôn từ rộng vị bác sản à hãy cắt cầm lại dàng khlây để mà nó bạch dưới tại đây xa tam trị bạp này thòm chiến này bà dân bà phụ lục nở rê rìa nở rê rìa mình bà rộng đà phụ cắt ở lướn có mình lốp có mình lớp vi bằng vi triệt đại trong dưới chẳng á trong dưới thật bà nở rê rìa ta làm đạp đầu như thế có mình lớp bằng vi triệt đại bạn thấy mình mê bạn thấy group này sẽ tầm bởi chị đây lên play cắt tên trong các bạn này cái nào ô bà con đúng chứ chứng ở nhóm cái nào miền xâm nô tẹo tông chè lùng chà xong mà lùng chà chui bình dù bì chất lúc còn lại chất bức đá ta bị bạp ná hay ta miền sao ta bằng bục cố đấy mình miền chất bức đa năng đại rưu tế ở lùng chán này không cùng phí ở quân tiền mà lần bao nhóm xung đua nhóm xua trong cái đó mình bộ xài mặt bí mặt bán thế nhóm xua bức đa nhóm xua mà xua áp bị thua mà chẳng hiện các bà là bắt đây bố ở đây là một cô là bốn bộ nâng cũng thả lời tháng bốn xong bây tới muối một bộ người này thả ôi thôi đi sao ta chẳng hạn là một bộ sẽ có tiền một bộ anh là kia một bộ ở đà hạt tầm mẹ ở đà hạt tập hòn một bộ nên con ông mùi bộ nó vừa trời chạy chân chị bày đài sập hiệp chặt bò lô chị của xóa mùi bạp chị kể đề gia mùi bạp chị bị bạ mùi bạp tại bà thời chân ấn biên kể đề gia thì à kể đề gia bạp lô á trong dưới chẳng hạn kể đề gia đổi lô kể đề gia chặt tật điện đổi lô và phép đổi lô ấn biên thì nên con ông mùi nó vừa trời bay chạy chân chị bày hỏi nửa trời dây tha ai dạy bộ cô vì sao ta nâng ai dạy bộ cô là miền chiên tì ai dạy bộ cô là tiền miền chiên chẳng thể chọn đòi chiên nâng mền chiên tiền mình mền tạch tê dùm nô bằng chung xuống mà mình ai bộ xa lại bản tì vì tìm tiền miền ca sạc xa nhàng bước xa đà bì viên tự bản dạy cắt tầm bất tư nhóm xua chẳng cua tại bàn chủ sạc đập nơi xe ạch chạc bò thầm mà đàn dạy bì chạc ra nạ đọc bàm vì chìa bày vì chìa bầm bày thầm mây thầm mây nâng và để gì ở chóm tức là nhóm vị trí bay vị trí bầm bay chạy đàn đọc rám tăng hoa nâng ở group bình lãnh cứ xâm đạo tạp bộ phút đề
vì chia bấy sao vẹn đầu tây anh miền vì chia vùng bấy sao vẹn đầu tây của anh miền này bị đọt hòn gì bị đọt hòn hãy cùng bên group đọt hòn tiền còn ta chạy ra nạn đọc rám cứ bị đọt hòn ở miền thế mình miền group á cùng dù thọ miền xóm ở miền group thì dân bàn chia bị đọt hòn đạp cùng pool và hai nó bị đọt hòn nói nơi tận lẽ nơi viết sanh bàn tiền viết sanh cứ chia tầm loạt chưa tầm lọp đài viện đất đa mau tràn phục chiến kháng pê còn tại mình bên chưa tầm lọp ở cọ đài tranh chèo của sol rồi coi chưa tầm lọp tới chưa của sol thì miền này thà tầm lọp nó mình bên chưa tầm lọp đài đài pro tới cam ở tới chưa của sol là của sol thì vì còn đài chưa tầm lọp được tham học bao màn thà được cần nạt nó tụ bay thà chưa gần nát lõ đấy phần tay đó về dương tục về đời sau dương bọt về tục á dương bọt về tục dù bê khăn rơ khăn prà về tới về chuyên tài về ruộng tài hỏi à ruộng trắng á à chuyên trắng men men bờ lìa bàn liêm liêm ấy hai đứa bạn bờ lìa bàn chồng dương xuống bộ lại thấy bạn bờ lìa bàn chồng tham mau bị tục dù bê ở quay na đại sát thọ lần sau mình men tịch đòn á à vậy là để sạt thổ xong tráo nó chỉ biết xây được không phục để chụp to nè vì cha chỉ ở tập bốn bằng co bàn chỉ phò mới cứ cắt chỉ tầm lọp tham ấy chỉ tầm lọp tham ấy tụ bay thật luôn tới chỉ bây giờ hòn ok lấy vì khả năng thái vấn đề tầm lọp nó so nó riêng cài tiền để bây giờ hòn ra xa đấy bọn những lúc thọ cả chỉ xóa chỉ là đòn chỉ là chuyện là vì những lúc tới chỉ bây giờ hòn giang nông tới hỏi miền bắc là lục thừa đầm nào tới chợ lo cắt tập những từ đó lục lột lao đối côn không mềm nhỉ mình men kể lại nó mềm lột nữa men đối riêng côn không mềm gần thức anh lột thân thoải bài trong gặp lại anh lý bạn biết chắc này cứ đối thằng đối tập loạn này riêng cái á vì bà cọp ai lao tới trong đây mình men cổ so rưỡi ảo cổ so nào mối rung cài đổi lột đấy cứ chia tập loạn đây về tới trong đây dù miền mà đòn dù phong mà đòn đây cái hai thằng việt sơn à hay đẹp đẹp chưa nè đang bán miếng bắp bún này bắp bún chỉ bắp cua để bắp rồi cướp xây cướp lẹ ăn miếng xò là xây để nòm ao kia đi quân bán này trong này bây giờ hòn đây hỏi có bảy miếng này bây giờ hòn bóng tiết luôn nơi tầm loạn muộn mình lò bắt thấy ăn miếng cái lên nào rung lột thì bắt thôi cho nó lại vô lại nữa nó miếng khăn lột thấy lột cái quân chi cọ chứ tại mẹ nó cọ chỉ bị chói nên nhóm cùng cằn vô cho ấy bây giờ hòn cái đấy chi đấy mẹ nó bụng nó khôi như vậy bụng nó khôi anh vô cái lại nó tên dây là anh chê đây nó phải thon chê đây mày đi lúc con này miên tập lọt phía xa bà lục một dây tức thôi mà khang thì khang tân mỗi đôi xong đây ọt bà rùa vì vì chồng bàn tay mình mên miên chia bà chạm này dù phong mà đò đây mình mên chật bà lộ rồi nhảy màu dòng ấy chia tầm lọt mọt nế anh đang ở nửa xó là xong rạp xa vẽ viết xa nà nâng nâng không chả đàn ạ đọc rám cứ ở miên viết xa nà thì bà bốt liệt bàn được viết xa nà bạp nâng việc thoa sâu là bao lục gì lục ta cái sai sâu tầm mình vị chia chia ra nạn sampan nào trung và niềm tha vị chia chia ra nạn sampan nào pro pro on pro cop đại vị chia bảy vị chia bằng bảy nâng chia ra nạn đạo pram sau có tao lục cả vị tu cái sâu sâu tới cái miền bị tầm mình lẽ bàn hao nữ cái lẽ tương lai prom tiếng việt na cứ cài cho bây giờ nâng với chơi bây giờ đại vi ở tân ông cài cho bây giờ nâng với chơi bây giờ đại văn tân ông cái hàng tập việt na những mưa bây giờ thon chỉ kê đi già chặt nó còn miền cái này vẫn và nó bị cài bị dội bị chơi bị dội lâu lâu mày nơi miền lâu trong tiên nơi miền quê sâu sâu nơi miền dần đầy trên mọi trong thôi bị phân mọt thon mà chuyện nó bị miền ca điệp cho mọi chuyện à nó của bạn lẻ na đối thoại của ma ta cần nạt để dựng bọt tục dù chân nạt nó mà mền dầu mà lìa bàn lìa mày nè viên trăng trong này của cột lẻ bàn đang là đằng tiền đang bàn cho bọn đẹp rồi na miền đẹp tam mưa tổ bọn bảy trăm năm tam rau mương khơi phong mía muối nó gọi để buôn cái tam mưa bèn bèn cuối mấy châu mấy ở từ châu tích anh chê và đàn và áp rồi tam tam bảy trăm năm cuối cụ đầy rau mưa im khơi một cặp tu bọn xa là phía bọn tam mưa cầm họ bọn dú im khơi miền sao bọn bà ta cũng tha lại đó phần nắng này tam mưa mà chỉ vật từ bọn này thế chứ
đó về nhôm tăng dây số sao ta đó về ban thì bây hòn tới mạnh đáy miền vị chia bay vị chia bay chả là phá cái để sang nhôm ban châu điện rồi bay bây hòn này nhôm vị chia bay lọn miền thế vị chia bay để thoa bây giờ ngày muốn nhôm ban sẽ đáp đấy vị chia bay miền sẽ áp mũi đáp về thao vị chia bay bây hòn lọn miền thế lục chia bây hòn chia số khả vị pa sắc trầm tay cái này bồn lục liền tới đây vị pa sơn na nhiên bồn lục tập nó cho bồn lục lọn xong mà phải khang đằng lọn sang sầm bồ phải sang mà thạ cam mà than và hai chiếc cái lòng máu luôn xong ta đứng thoải tiền sẽ đạp thoa phải bạc để giặt cho đơn vị đơn vị ta đang chỉ bởi hóa nước vị ở miền à xâm nol đại chỉ làng ca cứ vẹp quan năng ẩn thể rực ế bỏ lúc nữa vị ở đôi kì nhưng lúc chỉ bởi hóa thơm ra tới lúc mình vị chia bay thì chẳng lại bởi hóa là mình vị chia bay bởi hóa là mình bởi đệ xăm bị tiêu buồn bởi hóa là mình ở phía nhiên bỏ môi nhưng bạn chỉ nữ khăn nông bây giờ đại bảo ông phải nộp tiền này ca sang kỳ chỉ nghĩ khi rồi cho bà đại miến vị chia bay à phải nhiều và môi dọc xuất sạt và để sang bị tiệm buồn phong bà đại hòn xong đan giàu thì ở lúc quất giàu này cũng bạch gì để thấy đó sắc khải ba sắc cả chấm này sao ta sạc cái tiền là cái bạch dây tầm nó và thôi chốn bạch mười lên nhiều là sọt sọt chẳng ạ cười nhé cần là xa thuốc lồng cha xong mùi thiết lồng cha ở nơi không tại bài đó miền gì vậy vì ca cả lòng từ này Phật Sa Sơn ban chấp vì prong ban bền biển tới thầm một phần chín năm miền ở đây bộc lộ nạn na cả lòng ban một phần chín năm đó vì phần chín năm miền ở đây bộc lộ nạn na nữa ta ở đây ní nhà nào đại tiền mình ăn bao nhôm dịch đấy nâng việc miền phía cho bà lo tê anh ấy vì chỉ cá yul khơi thế nhung vì thật được nông cá yul khơi thế bữa sáng bà dương dậu một cật chỉ hai điệp hoa tới dương cật chơi dương cật hà bữa sáng bà thử sầm rạp đào tới can ấy muối nữa vì mình bàn là lục bát tới nào thì thử nâng hơi nhẹ đá nơi ta đà còn là thả đà dưới nâng đá lươn toàn ấy lấy nơi tầm biển ở bát tân an thì ai chấm đánh nhận đá nơi tận đá được trên đấy chia chấm lói tam tất cả nước chia chấm lói cứ thả rương đó cứ tới tận đó là gọn miền ca về lia cầm nọ thân hệ tập hợp sầm mai đi tới lấy miền nhận đá đó lên giờ anh ấy chẳng ngày đi bao nhiêu tạm hệ phó bằng tái ca đây mà tệ luộc được là nước còn mà dạng này đại kỳ hiền dây trong tội bán đây xa tha rừng phơi đá vì nơi miền này bàn tay sắt đấy sắt sắm máy dưới này vì ở trong đào viên vậy và phía tam cái lấy bao sắt á mà bòn cho nằm cho cào màu tới vía rồi thập bị bòn cho cào màu mà bòn trường cho màu tới vía vì chỉ thấy khơi nhà sắt với chỉ là thôi tới đối với này ô tô bảy thạc cô đào để tới tới nước nơi miền rồi thảo sọt lửa phun nung như toàn bát tân đi Apple để cái cài đà nó còn nơi miền này cảm nhận đà nó bạn thấy bánh hát được trong ta sát với đà anh đang bên thì dây tám pin nóng nè bờ cắt mà vẫn chẳng cứ trầm trầm và tại bây giờ do chợ sẽ đây thì dùng cần chạy đi Paul dùng dòng dây thả từ đà để từ từ nước nơi miền thì nơi mà miền lại thì toàn bạc thì chậm này Apple này toàn lúc ấy là thả Apple lúc anh đang về chọn thôi còn tại bộ Apple nữa kìa miền biển bờ nơi tận ngõ thằng kia cái miệng bắc cầu đông bay nơi tận ngõ ở tận đây nơi miền tận ngõ đại bạt nó bạt vì khua mà đẹp ta mẹ bạt đào nơi nè mẹ bạt này đào vậy chẳng này vì ai bạt là lừa bọc cô lừa bọc lai dồi trời bọc cô lai dồi trời chẳng vì miền đã dồi trời miền đã dồi trời bàn tay khâm xa nơi tận ngõ chẳng phải đào nơi miền này bàn tay lúc này ăn vót cho bữa này ăn vót nơi ta ăn vót chẳng lương đó cũng đó này đối với này mình ảnh thì dễ bàn thà, sao mấy cái này lề nhỏ thì bởi chẳng cả nào bởi dường dễ bẹp nâng tới việc đôi chia phẩm bạn là chăn tẹo bỏ sạch thôi sạch để cực lấy nâng tuyên toàn trong buộc cả lực lãng nữa hay lấy miếng sẽ đầy chưa dìm tầm đó đối với này mình cố như vậy mà chẳng khơi thà vì ở trăm bạch bà cực tư rừng sao mấy cái bản này miên rừng mình miên đôi với ở trăm bạch vì ở trăm bạch rơi lực lãng sao nâng tham gia sản tham bạch lược lãng thì lại đi. Chỉ bốn đứa xa sẽ nâng bạch lược lãng lãng này.